Пии аймаандағы Салғын аалда чурттығ Варвара Самарина пу ох аалда тӧреен, ӧскен. Мындох кізее парып, тоғыс пала ӧскір салған. Ол санда читі оол паза ікі хыс. Пӱӱнгі кӱнде оларның пизі ле изен-хазых. Прайзы олар аймах чирлерҷе тарасхылап парғаннар. Пір оолғы Германияда, пірсі Томскта, пасхазы Хакасияда. Иң улии изен полған полза, ағаа 64 час поларҷых. Иң учы хызы 43-ті толдыр салған. Матыр іҷе сидік тустарда иртеннең харааға теере тоғынҷаң. Палалар хайди ӧс парыбысханын сизінмин дее халған. Сидіксінде пілбинчем, хайди ӧскіргем даже. Килзем, утып чатхан полҷаңнар, парайзам, утып халҷаңнар. Кип-азахтарымны сарлап салчам садикка, хайда, школа. Чӧрчем позым на дойку, чомның алнында дойка, полтретьего ох чӧрчеміс. Кӧп палалығ іҷені Варвара Константиновнаны ӱс орденнең таныхтааннар. Аал хонинда сыдамах істенген ӱчӱн ікі медаль пирілген. Амды улуғ частығ кізі ортыны Алевтина хызынаң хада чуртапча. Пасхалары іҷезінзер алып ла кил парыбысчалар. Ол иб аразында кӧргенектерін кӧрерге сыдан салча. Сағызы ам даа чітіг. Палаларының тӧреен чылларын паза кӱннерін прайзын чахсы пілче. Итсе, халғанҷы тустарда хараа сала уян кӧр сыхханы хомзындырча аны. Кӱлӱк кізее чиит туста аар тоғыстарда істенерге киліскен. Леспромхозта тоғынып, Ағбанға теере, мының алнында мул полҷаң, Ағбанҷа чӧрҷең. Барактар, анда чӱзер барак полҷаң. Суғҷа инҷеңде, ол баракта. Анаң хада Ағбанға пір чыл чӧргем, леспромхозта тоғын. Канагон полған леспромхозта. Варвара Константиновна позы сӧбіреде чалғысхан ӧскен. Аннаңар кӧп палалығ іҷе позын пу чуртаста часкалығ кізее санапча. Аның 16 пархы паза 11 кӧргенек. Сағам за нинҷе кӱс пар даа, оларға полызып одырарға сағыс пар. Олар даа чон аразында кӱстіг паза чахсы кізі поларларына тың ізенче ол.